Na kweberua kwa mubunge wa Tiania West, Doctor John Kanyuthi Mutunga, yambukarigite wa ngwataniro ya bunge ba Meru, nikuretete biuria bibingi ati ati katungiria na kinya akari akiaria untu bunene uria wari MCA wa wandi ya Ruiri Rwarera Mutuma Kalembe, naugite atongeria ba Meru batibatire kwambiria ndwaa cia gisiasa, indi babatire kwia amwe kenda kwonera Meru utonga buria bwithira bukiuma kithirikari inene. Kelvin Kimathi na ututariria cio. Itali ria ayumbe ba kuuma kaunti ya Meru ria kurita muyumbe wa Tiania West Ndagitari John Kanyuithia Mutunga ya mukaririti woo na kuthania mubunge wa Buuri Mugambi Rindikiri ni itali riria yukitwe na njira mwanya mwanya o kauntine ii ni atongoria buru. Undi ishima rinene mono na ajumbe betu. Baatwi tutikumenya kethira buranyiire o uu, kana ni ata kurakarire kaa burangaratanire, nontu mantu jaria tukwona tijo tubati kwithira tukionaga turi atongeria Meru na turi akari ba Meru. Babu bwi ndene ya National Assembly, ibui riitho ria Meru ndene ya National Government. Babu MPs na inya kinya senator wa Meru. Nandi ibukurigaria Meru, kethira ibukuremwa kwona Mheshimiwa William Ruto, bwi Nairobi, bwi na Inspector General wa Borisi, bwi na Kithure Kindiki, ba Justin Muchuri ni achore benu, bwi na PS, bwi na Mithika Linturi, uria twiji ni muchore wa akui wa raisi. Ikwenda kwona utwonia butigwatanirite, na gwi gintu bukurwira nontu kwona raisi bugwatanirite babui impwi mono. Nandi tigeni kwaibisha Meru, tigeni gwikia ndwaa cienu Nairobi. Tukurigara itwathurire MPs batina powers, kana batiji powers ciao ni iriku, nontu kuuma independence ya nthiguru iji yetu ya Kenya, tutaigua MPs berwira giti gia caucus, ati nu chairman, nu chairlady, na iu ni aibu inene mono, niuntu gwatuika MPs betu batina powers cia gwita o muntu individually ona president, bweterete kuuthurana, bwita bwi ntundu, bwi gikundi, iu ni aibu inene mono. Na iromba rinene kuuma kiri atongoria bau na kinya baria bangi ngwataniro yani kiri ayumbe bau amwe na atongoria bangi bonthe kauntine uu ya Meru na utia mpatho buru mono cia ciatha cia kithurano kijite, indi bagwatanire amwe kiri ukiria Ameru. Tukwenda kubwira ja undi mutongeria wa Meru, mantu ja bukuthithia bubati kwithira bugwatanirite na bwicwagaira Ameru ni ata bagatetheka. Na kinya mutongeria umwe wenu ethira nakwendete, muntu kiroto kiao gitiuragwa. Nawe uni nkauga bwega, mantu jaria bukwaria guti wina ndwaa najo. Kinya wenda twetikia president chwa, chwa kiria ukenda, nandi gikethira ugwe kwithira gokwenda, urenda kwethia gokwenda kugitwa maguru utarombete. Muntu narombete kiria akenda, lakini kiria tukwenda ni heshima ndene ya Nairobi, ajumbe betu nontu bwaringirwe kura Meru. Mbicha ya Meru yonekanete na aibu ti bwigaukana, bwitunyana iti, bwicinchanagia iti, yanga uju aturonere ati twikia aja ati tukinyera kiria tukwenda ingwataniro. Kintu kia muhimu aja na batu tuthomi wana twi Meru, ni kwonania kuuma ngavana, MP, women rep, senator, na antu bau bangi bonthe, uti ngwataniro irio. Na Meru mwankira thaa ii kiria atongeria tukaiyo ntharu cia mburi. Uti ngwataniro irio. Na uu twitite, ndi na ma. Thank me later. MPs ba betu baguturetera mbicha ya aibu. Igita riria Meru irari na thina gatigati ka gavana na MCAs betu, ibo burari ba mbere kugia, na iburona inya deputy president, iburomba gwita mirango, obichi yewe na mirango yewe. Na acoka abwingira ntuku ithatu ndene ya obichi yewe. Imbi bwaumira nayo ku, gwatuika uti gintu bwaumira nakio ku kia maendeleo kiri Mumiru. Bwina aibu inene mono bukija gutwonia indwaa thaa ii bwinacio cia giti gia caucus, giti tutiji na tutaringira kura. Nkuruki kuringana nabo, nkuruki ya kuthiatana na iti bibi bitina itumi muciine munene jwa Nairobi kiri Amiru. Batu gintu kiria tukwenda buthithia, thithieni representation, thithieni oversight na legislative, bubatari kwithirwa bukiuthurana thaa ii bukoria antu baria bakaa ndebene. Kwethirwa muntu o every MP aga circulate every million imwe imwe imwe, bukomba kuthurania million, kwethirwa inyi 13 million, bugeta bukothurania msaada bugaikiria antu baria bagukui mpara. Bukomba kwariria mantu jaja ja fertilizer kiri antu baria batikumba kugura fertilizer iria. Kwou gintu kiria kina maana ti gwita kurwira caucus. Caucus batu ititutethia, kinya icho icho iturathithite caucus ya WhatsApp, na twomba gwita aria Charana. Na antu babaingi boomba gukinya aria, na inyi turari na ajumbe betu, na bwethirwa bwona gintu ki mwananchi wa kawaida akuthithia gintu gikiega, kwou bwakinya na aria parliament, babututhithirieni into biria biumba igututethia, tukurwira title. Na mbwire bwi MP bwinthe, na ntegeni kunwa nkwenda kubwira. Bwetu ubwitite utikio inya bukathathuria bureta Miru ii. Nontu you are very loyal to the president, o umwe umwe wenka, ka gwikinyia wenka, butikwenda kugwatanira bwikanira, bwi ndwene imbi, na ndi na mma atwitite, bwetu ubwitite, kukeja kwa happen Raila agakethania na Ruto, my friend, bukethwa bwi mataene. So, chanukeni thaa ici, rekaneni na ndoa, na nkwire inya mpa advice MP okwa, inya kethira giti kiu akunenkerwa. Antu betu nabo babangi batigwiritue. Kou that means, teka unenkerwa na thiri, na okijukia tu nontu bwa kwithirwa kwina hapa na pale, but kintu kiria bwathithia ikwonania divisions ndene ya Meru, na bangi bagitonya na aria nontu burwire into biija na aja. Nkiripotera Weru TV kuuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi.